nanti pipingkuti macam-macam. Ya ada nang mingkuti sampai kakak tiak sini mingkuti buat ya. Mengawal tuan guru. Ya nang kaya nanti jerinting kene tuan guru nah. Ayo Pak, mengawal tuan guru itu jangan diangkat sekali orang nyala. Ane tak jerinting diketiak sini lah mengawal. Kasihan nasib aja Bang jadi tuan guru. Belum lagi nambah kacau terus. Buka jalan, buka jalan, buka jalan, buka jalan, buka jalan. Itu nang menyuruh membuka jalan menjejak betis guru. Ayo Pak. Ya, buka jalan, buka jalan, buka jalan. Inya kan mawani orang nak ini. Gurunya berjalan, guru bersandal, nang krop, jadinya bersepatu. Hendak membalas orang tia bersepatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, para asatid wa asatidah, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dan selalu di dalam rahmatnya Allah, selalu dan selalu kita di dalam lindungannya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan dicatat oleh Allah sebagai hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini kita bersyukur kepada Allah, ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bisa berkumpulan di dalam ini masjid. Semuanya adalah berkat nikmat Allah dan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Teringat satu kejadian di dalam sejarah hidupnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi Muhammad pernah memiliki sebuah cincin yang bertuliskan kalimat Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulun Allah. Muhammad Rasulun Allah. Bacanya dari bawah ke atas. Muhammad Rasulullah. Cincin baginda Nabi terbuat min warik. Min warik. Warik itu apa artinya? Daripada warik. Warik, warik bahasa Arab dan bahasa kita lain. Warik itu maknanya perak. Cincinnya Nabi kita Muhammad terbuat daripada perak. Cincin ini selalu dipakai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebelum kita lanjut ke pembahasan, terlebih dulu kita bahas ini merupakan salah satu contoh sunnah dari baginda Nabi. Rasulullah itu banyak melakukan gawian-gawian sidin yang itu semuaan jadi sunnah. Kan sunnah itu ada tiga. Ada sunnah qauliyah, ada sunnah fi'liyah, ada sunnah taqririyah. Sunnah qauliyah apa-apa nang disambat Nabi itu jadi sunnah. Sunnah fi'liyah apa-apa nang digawi oleh Nabi. Sunnah taqririyah walaupun Nabi kada berucap, Nabi kada memperbuat, tapi sahabat memperbuat, Nabi membiarkan. Itu taqririyah namanya, ketetapan daripada Rasulullah.
Di antara yang diperbuat oleh Nabi kita, Nabi memakai cincin. Maka ini menjadi sunnah bagi kita bacincin. Sunnah bacincin. Rasulullah cincinnya bertulisan Muhammad Rasulullah. Sahabat yang lain ada yang bertulisan di cincinnya kafa bil mauti wa'idha. Cukup kematian itu jadi nasihat. Ada nama cincin kayak itu pian tulisannya. Jadi bila ta'itihi cincin ingat mati. Ta'itihi cincin ingat mati. Kalau Sayyidina Husain cucunya Rasulullah, cincin beliau bertuliskan likulli ajalin kitab. Bagi tiap-tiap ketentuan sudah ada tulisan. Itu tuh artinya muntah dapat hidup ini kayak apakah nasib. Ingat ini bahwa ini sudah catatan dari Allah. Jaffal qalam. Tentanya tuh pulpennya sudah kering. Tulisannya ini sudah kering, kenapa dirubah lagi? Mau hidup jadi orang miskin, mau hidup jadi orang sugih, berataan ini merupakan keputusan takdir Allah Ta'ala. Mun becincin tulisannya nangka itu ingat dasar nasibku nangka ini. Terima lagi. Jarumah iramagin adalah yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Tereng deng. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Miskin jangan bersedih, nang sugih jangan bangga, jangan membusungkan dada. Berataan ujian, nang dipandang Allah bukan miskin, bukan sugih, tapi yang mana yang takwa, ini yang paling harap. Nah, mun bacincin kayak Sayyidina Husain tadi, pasti ingat bila melihat di cincin, oh ingat inilah kehidupan, sudah ada ketentuan dari Allah. Orang-orang dulu memakai cincin, nah kita sekarang pun bacincin juga, ulah hai cincin, tukar hai cincin. Nah, lalakian haram memakai emas. Jadi lalakiannya yang pakai selain daripada emas. Nah, min warik tadi. Nah, daripada perak. Nah, ini sunnah. Nah, sunnah. Nah, ketika Rasulullah bercincin, ketika baginda Nabi hendak meninggal dunia, tiba-tiba cincin itu diserahkan oleh baginda Nabi kepada Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Waktu Nabi hendak meninggal dunia, Nabi menyerahkan itu cincin kepada Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar, ini cincin, tolong ikam pakai. Dipakai oleh Sayyidina Abu Bakar. Meninggal baginda Nabi Muhammad, Abu Bakar sudah memakai cincin baginda Nabi. Ini cincin kata para ulama merupakan isyarat kekhalifahan itu akan diambil atau diamanahkan kepada Abu Bakar Siddiq. Jadi cincinnya Rasulullah ini menjadi simbol kekhalifahan. Siapa yang berhak memimpin umat Islam itu dapat cincinnya baginda Nabi. Ketika baginda hendak meninggal, diunjuklah cincin itu kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, tatkala Sayyidina Abu Bakar sudah dapat cincin, bujur, beliau pun jadi khalifah. Ketika cincin Rasulullah itu masih ada di tangan Abu Bakar Siddiq, kepemimpinan Abu Bakar luar biasa. Kendalanya pun kada seberapa. Nyaman artinya masih. Abu Bakar pun hendak habis umur beliau mengamanahkan cincin itu kepada Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Umar, aku rasa ikam yang paling cocok pakai cincin ini. Ini cincin warisan daripada Rasulullah. Diunjuk ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar memimpin kaum muslimin. Tatkala meninggalnya Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar naik jadi khalifah. Beliau memimpin. Itu di tangannya Sayyidina Umar ada cincin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipimpin oleh beliau, masya Allah, masyarakatnya makmur.
Semuaan masyarakat merasakan keadilan dari khalifah. Ya kan, yang paling terkenal adil memimpin itu Umar bin Khattab. Siapapun kada pandang bulu apakah? Kada begaduh sidin. Pokoknya ditegakkan keadilan oleh Umar bin Khattab. Kan rancak kita dengar kisah yang masyhur dari Sayyidina Umar. Itu kan di Mesir kejadian, ada gubernur Mesir namanya Ammar bin As. Ammar bin As bisi proyek hendak maulah satu bangunan tapi memerlukan tanah yang luas. Di tanah itu ada rumah orang Yahudi non muslim. Ketika itu karena ini memang tanahnya diperlukan luas, Ammar bin As mengatakan ini rumah kita harus negosiasi dengan ampunnya. Akhirnya terjadi negosiasi. Pandir. Kesimpulannya ujar Yahudi, aku kada mau. Pokoknya rumahku ini kada boleh digusur. Siapapun hendak kada kawa digusur. Kada je gubernur kami ganti rugi. Biar diganti tetap rugi. Arahnya ganti rugi biar ganti tetap rugi. Kada, pokoknya kada. Aja gubernur kada bisa, ini lokasinya ampun pian nih masuk jalur hijau nih nek. Tahu nih kena lagi nih nek. Oh kada, ini rumah-rumah bersejarah. Kada kau dihancur. Pian siapa? Pian cuma gubernur. Atasan pian masih ada. Khalifah. Aku laporkan pian ke khalifah. Wih, Ammar bin As. Wah nih gerang. Melaporkan ke Sayyidina Umar. Hadangi aja pian. Tulak ke Madinah itu melaporkan. Dasar tulak mulai Mesir berjalan tulak ke Madinah. Berjalan batis sampai di Madinah cacarian. Di mana istananya Umar bin Khattab? Dada jurang istananya Umar bin Khattab. Sayyidina Umar dada bisi istana. Presiden kadada bisi istana. Sederhana hidupnya. Bahkan di dalam sejarah disebut Sayyidina Umar jadi presiden pernah kada kawa menukarkan anak baju hanyar. Jadi presiden pian hutang. Jadi presiden kada berduit. Ya apa kisah? Presiden kada berduit. Adalah wadah kita kata. Dada. Dada. Ini presiden kada berduit kasihan. Hari hendak hari rayanya anak nangis, abah ada kanu karena ulun baju hanyar. Jadi Sayyidina Umar belum gajian kayak apa? Ayo diambil gajian berdahulu, datang itu bendahara negaranya zaman itu orang yang paling warak urusan halal haram, namanya Muaz bin Jabal. Ini orang yang paling warak, paling alim urusan halal haram. Muaz, kawakah ulun mengambil gajian berdahulu? Stop je Muaz. Umar lo minta. Sayyidina Umar. Siapa nawanil Sayyidina Umar? Hantu aja berpikir Sayyidina Umar tuh. Datang ke Muaz bin Jabal, kawalah ulun mengambil gajian berdahulu. Stop je Muaz. Siapa nama menjamin pian hidup sampai tanggal pian gajian? Ranai Sayyidina Umar. Bujur ya Sayyidina Umar. Siapa nama menjamin hidup sampai tanggal seitu? Nah kalau pian kada kawa menjamin, kada boleh mengambil gajian berdahulu. Boleh presiden. Bayangkan, coba aja kau hine. Lain urusan. Gajian ambil berdahulu. Oh kada bisa pak. Wah nikah lo nako. Oh, ya ini kayak itu. Bahari lain kisahnya. Wah ini lain zamannya. Alay zaman gila. Nah ketika itu Sayyidina Umar pun bertamuan dengan orang tadi. Ya Allah, waktu bertamuan dilaporkan, wahai khalifah, rumah ulun hendak digusur oleh gubernur Ammar bin As. Tolonglah pian tegakkan keadilan bagi ulun. Ulun ini memang bukan orang muslim, tapi ulun mohon keadilan pian karena ulun berdiam di wilayah kekuasaan pian. Tolonglah wahai khalifah. Ya, Umar bin Khattab. Tolong carikan tulang. Bingung Yahudi. Orang minta keadilan jawabannya tulang. Bingung, jaga tanda tangan kah? Kan ada jawabannya tulang jawabannya. Kada ngarannya disuruh ambilkan tulang, cari tulang di wadah sampah, ada tulang onta. Sini ya Sayyidina Umar. Tulang itu diambil, digores beliau pakai ujung pedang. Set digores tulang itu tadi.
Ini tulang tolong serahkan kepada gubernur Mesir. Ulun minta keadilan wahai khalifah. Ya, tulang jawabannya Sayyidina Umar. Kada mengerti Yahudi, apa kisahnya? Ya sudahlah, ngarannya awak nih orang kampung, kada tapi mengerti bahasa pemerintahan. Ya sudahlah, akhirnya bulik ke Mesir. Wahai gubernur, ulun hanyar datang di Madinah. Iyalah ji gubernur, takajutin dengar nih. Apa oleh-oleh dari Sayyidina Umar? Adakah pesan kesan aku? Ada, nih tulang. Bingung gubernur melihat tulang. Sakali mengikuti melihat ada goresan pedang, menggeter sakalinya. Mengikuti tulang geter. Nah, geter tangan. Napa kisahnya Yahudi maka geter ngene tangan? Aku mau mulai Madinah, ada apa-apa? Ada sidin mengikuti geter sakalinya menggeter tangan. Wahai gubernur, ulun napa takon? Napa kisahnya pian maka geter tangan mengikuti ento? Kau udah tahu juga gubernur. Gara-gara kau pang tulak. Pas aku ketumbahannya. Dah aja Yahudi. Ulun kadang ngerti kisahnya. Ini bahasa pemerintahan gini. Ulun kadang ngerti nih. Wong cilik ini kadang ngerti. Tolonglah jelaskan apa artinya. Kamu hendak tahu kah gubernur Mesir? Itu goresan pedang dari Sayyidina Umar artinya, "Hei Amr bin As, tolong engkau bersikap adil dan lurus seperti lurusnya goresan pedangku ini. Tapi kalau engkau tidak bisa adil, tidak bisa lurus, maka lehermu yang akan kuluruskan dengan pedangku." Yahudi cucok geter. Pesan-pesannya tuh napacang mati seorang nih badai ya. Ya dah Jaja Amr bin As kayak ini kejadiannya, kita stop proyek gagal, kita pindah cari tanah yang lain. Akhirnya kada jadi. Ini zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Keadilan tuh luar biasa biar. Kada pandang bulu, padahal non muslim biar tetap mendapatkan haknya sebagai warga negara. Itu hebatnya di zaman Khalifah Umar ibn al-Khattab. Nah, tatkala Sayyidina Umar ibn al-Khattab rasa-rasa beliau hendak meninggal dunia, beliau pun menyerahkan cincin warisan daripada Rasulullah kepada Sayyidina Utsman ibn Affan. Diserahkan kepada Sayyidina Utsman. Kadalawas Sayyidina Umar pun meninggal dunia. Meninggal dunia mati syahid lah, rahatan sembahyang itu ditikam dari belakang. Ketika cincin sudah berada di Sayyidina Utsman naik jadi khalifah. Nah, di zaman Sayyidina Utsman inilah cincin Rasulullah itu hilang. Warisan turun-temurun dari Nabi Muhammad ke Abu Bakar, ke Umar ibn al-Khattab, ke Utsman bin Affan, sampai di sini cincin Nabi hilang. Kisahnya tuh Sayyidina Utsman mondar-mandir di higa sumur. Berdiam sidin sambil berjalan kolelek-kolelek. Rupanya cincin ini longgar. Akhirnya tagugur ke dalam sumur, namanya sumur Aris. Gugur ke dalam sumur. Sudah gugur, langsung Sayyidina Utsman memerintahkan kepada prajurit untuk menguras itu sumur sampai kering supaya dapat cincinnya Nabi Muhammad. Ternyata apa yang terjadi? Cincin Nabi kita Muhammad sama sekali tidak ditemukan. Mulai zaman Sayyidina Utsman, cincin Nabi sudah kada ada lagi. Ketika zaman Sayyidina Umar cincin Nabi ada, negara dan umat muslim masih bisa dikendalikan dengan aman dan nyaman. Zaman Abu Bakar masih bisa dikendalikan dengan aman dan nyaman. Zaman Rasulullah lebih lagi bisa dikendalikan dengan aman dan nyaman. Mulai zaman Sayyidina Utsman, semenjak hilangnya cincin Nabi Muhammad, disitulah terjadi cekcok berkepanjangan. Maka ulama menyimpulkan hilangnya cincin Nabi Muhammad adalah awal daripada perpecah belahan dan cekcok di antara kaum muslimin. Terus sampai ke zaman Sayyidina Ali, makin banyak permusuhan, cekcok dan lain-lain. Terus ke zaman Sayyidina Hasan, sampai Sayyidina Hasan tuh meninggal dunia diracuni oleh lawan politiknya. Ini cekcok di antara kaum muslimin.
Sayyidina Hasan meninggal karena diracuni. Turun ke Sayyidina Husain, parah lagi, dibantai habis-habisan. 70-an kurang lebih yang mengikuti Sayyidina Husain ke Kupah itu semuanya dibantai, kecuali satu pembantu dan satu anak Sayyidina Husain, Imam Ali Zainal Abidin, yang tidak meninggal dunia. Semuanya dibantai, meninggal dunia. Apalagi Sayyidina Husain, itu bahasa kasarnya apa namanya, kayak dimutilasi, bahasa kasarnya lah. Dibantai itu, ditimpas mulai belakang, wawah belakang Sayyidina Husain. Nah, wawah belah dua, belah belakang. Masih bisa hidup, masih bisa bertahan. Tangan Sayyidina Husain ditatak sebelah kiri sampai ke tiang. Tes, tatak. Kedua tangan lagi. Haus beliau hendak meninggal dunia. Bakayuhud, bakayuhud, bakakat. Ngerti lah bakayuhud? Nah, bakayuhud. Nah, bakayuhud pakai tangan kanan sebelah. Sambil menjulurkan lidah ke danau hendak minum, haus, itu dipanah muntungnya Sayyidina Husain sampai tenggorokan beliau berikit panah. Katulangan je sakit pian. Ini panah na berikit. Tak berikit di sini. Masih bertahan Sayyidina Husain. Terakhir ditebas lehernya. Tes. Syahid di padang Karbala waktu 10 Muharram. Itulah makanya sebujurannya kewafatan Sayyidina Husain itu sudah diisyaratkan jauh-jauh oleh Nabi kita Muhammad. Waktu lahir Sayyidina Husain itu, Nabi kita diunjuki tanah segumpal, warnanya kuning-kuning kayak tanah latrit itu modelnya. Itu dipasani malaikat Jibril, ini tanah padang Karbala. Apabila tanah ini berubah jadi habang kayak warna darah, berarti cucu pian Husain sudah dibantai di padang Karbala. Sudah ada isyaratnya. Makanya Nabi bila tatamu Husain, ketujuh mencium Husain itu di pohon gulu. Ketujuh bila mencium Sayyidina Husain di pohon gulu. Karena itu isyarat. Sudah ada alamatnya. Dasar benaran waktu Sayyidina Husain menjalani kehidupannya, terakhir akhir hayatnya beliau ditebas pohon gulunya sini. Tambah cekcok ada, tambah cekcok, dan itu terus berkepanjangan sampai hari ini. Kaum muslimin dilihat haja potongannya banyak, tapi mentalnya kayak kerupuk. Oh, kerupuk tuh biar banyak pian. Nggak gampang. Saya ikit keras ya udah. Saya ikit orang menggetil rakai. Inilah keadaan kita kaum muslimin. Inilah keadaan kita wayah ini kaum muslimin. Persatuan dan kesatuan kita sangat-sangat lemah. Nah, maka dari itu dalam pertemuan hari ini, malam hari ini, ulun ingin mengingatkan kepada ulun pribadi dan kita-kita semuanya agar kita kaum muslimin sadar bahwa kita harus merapatkan barisan kita. PR kita masih banyak. Tugas kita masih banyak. Tugas yang Allah amanahkan kepada kita manusia masih banyak menghadang kita. Amun kita kada bersatu, amun kita masing-masing cekcok, wayah apa selesainya? Wayah apa tugas itu tagawinya? Sadar masing-masing lah. Jangan becekcok, jangan behualanan. Ya Allah, ampun maaf. Wayah ini itu orang bahual kada lagi nang bahual masalah partai bahual tuh biasa dah. Biasa bida partai bahual biasa. Kan ada ulun ngisahkan tuh lah. Kisah orang dua laki bini beda partai, makalahi berumuran. Ada mau rasuk nyambini PBB, Partai Bulan Bintang. Minta maaf lah, ada sama nyalaki PDIP, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Anak buah Nini Miga. Berdua ini ada mau rasuk, PBB lain, anuan jalurnya PDIP lain. Cuma bahual, jadi masalah nih bahual. Maka dua laki bini ya pulang. Jakanya tetangga kan jauh-jauh juga nih belain rumah. Ini sarumah sakalambu pulang. Tapi bermusuh. Lucu. Jadi saking debat hari itu mau nyalaki muar bener jar. Katiknya lagi kilometer tuh. Beliknya lagi. Padam sealaman.
mulai padu sampai keluar, mati lampu semuaan. Napa aja nyambini maka bakadap kita kedusah pakai listrik lagi, bulan dan bintang sudah terang. Jernya laki nyinggung. Oh ya aja nyambini, awas, nyinggung leh aja nyambini. Ayo aku balas kena. Bangun nyambini subuh bahar nyambini begemar kan bangun sintar HP aja bangun nah. Turun nyambini tuntung sembahyang subuh dikiranya laki ini turun sembahyang subuh tulak ke warung. Sakalinya ke Badang Tagah. Maharit kumpai. Nah, laki itu bila bulik masjid biasanya menyalungkar tutudong ada nasi kuning. Hari itu menyalungkar tutudong kumpai isinya. Amoknya laki. Karena apa? Maka aku diberi makan di kumpai. Jarnya laki kan. Jadi jarnya bini menjawab, oh abahnya. Wayah apa banteng suah makan nasi kuning? Banteng itu makanannya kumpai abahnya. Anja nyambini tiwas mau hutangi aku malam tadi. Jadi diangsuli oleh nyambini. Ini contoh orang kadang mau bersatu. Bahwal aja. Tapi itu bagi ulun biasa. Kan inilah perpolitikan. Biasa bahwal di situ tuh biasa. Kita menyaksikan. Tapi yang lebih parah, yang paling menghiris ke dalam lubuk hati kita, tatkala kita melihat kaum muslimin bahwal sama pada kaum muslimin di pintangan urusan agama. Beda majelis bakalahi. Bingung aja ulun melihat. Kada paham. Saikong 4 majelis ngene, saikong 4 majelis ngene, kada berawaan. Siapa malajari kada berawaan tuh siapa? Nang ada malajari itu siapa? Apabila gurunya nang ampun majelis malajari kada berawaan, itu guru berarti malajari anak murid layau. Jangan diompati. Mau ompating itu ya seorang layau juga. Guru umpat tajun kalibak juga hungang. Orang guru tajun kalibak awak merem kayak itu orang. Guru ada libak kan kayak itu. Ini gini awak bila guru tajun kalibak aku umpat juga. Ya yang itu hungang kan jurang. Ada pintar hungang tuh kada pintar artinya. Ada kada wai ini gitu. Survei sudah membuktikan pian. Di lapangan sudah nampak beda majelis kada berawaan. Nah, maksud ulun tuh kayak apa caranya yuk? Kita kaum muslimin nina sama pada bahu membahu. Bahu membahu, rapatkan barisan, mengemban tugas nih bersamaan babagi-bagi. Da ulun contohkan ilustrasinya kayak ini. Misalnya pian diberi amanah mengemban tugas membujurakan 100 ikung manusia. 100 orang ini kelakuannya layau-layau berarti. Banyak nang salah. Pian diberi amanah 100 orang ini harus pian bujurakan. Tiba-tiba ada orang lain datang. Manggini ipian. Ulun nah umpat manggini ipian membujurakan nang 100 ngini. Ulun 50, pian 50. Nyaman kada? Ringan kada tugas kita? Bujur ringan kada? Asalnya 100 orang timbul jadi 50 orang. Ringan kada tugas kita? Ringan. Mestinya sadar kayak itu. Majelis ada di kampung. Majelis ini ada. Majelis itu ada. Syukur inya banyak majelis. Taringan jua beban saurang. Nang ini potongan hendak menguluh. Artinya bila sudah di kampung nih ada aku bertajak majelis, nang lain kada boleh najak majelis. Itu kada boleh. Dunia bukan ampun pian. Dunia bukan ampun pian. Nah, maksud ulun tuh nang kayak apa yuk caranya menyuruh kaum muslimin ini supaya sadar ini majelis dimuliakan, ini majelis dihormati, sama pada memuliakan, sama pada menghormati, di mana ada kesempatan berkumpulan jadi satu, rame. Maka ini rame dilihat. Anda ini kan ada masing-masing kita aja. Situ-situ aku. Lo gue. Tak peduli kita. Masing-masing aja jalan. Padahal tugas kita ini berat pian.
Lalu orang-orang nang hendak menghancur orang Islam ini nyaman benar. Dilihati orang, jurang tuan gurunya aja bahwal. Tuan gurunya nih kalau sudah rusak, umatnya tuh dijantik sekali jerabah dah. Tuan gurunya aja gampang ditumbangkan, apalagi nang anak buahnya. Nah, masuk ulun marilah kita berataan bersatu padu. Nah, bersatu padu. Bahasa Indonesia bagus, saya bersatu padu. Bahasa kita bersatu padu udah baik. Hakon lah pian bersatu paduan orang. Mun bahasa kita bersatu padu udah baik bang. Tapi bahasa Indonesia bersatu padu. Nah, supaya kita nih kuat. Ayo kita bahu membahu dalam mensyiarkan Islam. Ayo kita bahu membahu dalam melanjutkan dakwah Nabi Muhammad SAW. Nang alim pakai ilmunya berdakwah tuh pian. Nang berdakwah pakai ilmu ini nang alim. Nang kada alim kada kawa. Ini nang kada alim 4 jam mengikuti mikrofon. Lain urusan. Ya nang baca Quran beremang tak. Nang kada ada dalam Quran dibacanya. Wa qallat sawmantah wa man nisau masaq. Tak ada dalam Quran. Berataan nih orang tahu wa qallat saumantah wa man nisau masaq. Berataan orang tahu. Siapa madahkan saumantah manis dah ada. Berataan wa qallat saumantah. Kalat saumantah manis saumasak. Diulahnya kayak mengaji. Asal mendengar nih Quran nih udah. Kayak Pak. Nyada aja bahasa Arab tuh nang diulah-ulah buatnya bahasa Indonesia ada. Adanya buhan pesantren tuh pintar. Jadinya maulah kebanyakan bahasa Arab nih udah ulahnya bemainan. Campur aduknya bahasanya dan bahasa Banjar rajin. Ad-dunya jabak aja. Paman tajajak pakat tajarat. Ad-dunya jabak, dunia itu jabak. Paman tajajak pakat tajarat. Siapa menjajak berarti tajarat toh. Itu tuh baca mau campur bahasanya toh. Enggak jangan unik ta idza kanal awaqu rinqutan aw sinqalan aw qaturan aw kasamutan faubatuhu bil urut. Itu bahasa Arab campur Banjar. Tapi i'rabnya lengkap itu, i'rabnya lengkap. Idza kanal awaqu rinqutan, al awaqu itu isim kana, rinqutan khabar kana. Idza kanal awaqu rinqutan aw sinqalan aw qaturan aw kasamutan faubatuhu bil urut. Apabila awakku ringkutan, singkalan, apa lagi tadi? Kasamutan, faubatuhu maka obatnya bil urut, bawa urut. Itu kayak itu Bang, bahasa Arab campuran. Kami bahari hanya masuk pondok kayak ini bahasa Arabnya nah. Laisal fata bila sangkadi. Tahu gerang ni sangkadi pian. Laisal fata bila sangkadi. Fa idza ghataltum fagharuha. Laisal fata bila sangkadi, tidak dinamakan seorang fata, pemuda bila tidak bersangkadi. Fa idza gataltum, maka apabila kalian kegatalan pagaruha. Itu i'rabnya lengkap, tapi bahasanya campur aduk pian. Ya Allah, layaun ke situ nih. Allah. Nah, nang bertugas berdakwah pakai ilmu tuh orang alim. Nang kada alim dakwah. Ada kawan ini nang kada alim lu hendak menjepai-jepai ya jualan mikrofon lain urusan. Nya kayak inilah jadi orang kada alim tuh hendak umpat jawab pandir. Inya tak lihat kayaknya gawian jadi orang alim tuh nyaman. Dilihat inya oleh nang bungol nih. Nang bungol nih kan menyimpulkan kayak itu. Nyamannya jer kayak sidin tuh baca ramah jer. Pulalau di mikrofon datang dihormati orang jer.
bulik disangui orang macam-macam, 4 sehat 5 sempurna. Disangui orang kan dijemput pakai mobil mewah, hotel disediakan, dimuliakan orang macam-macam, nyaman lih jer jadi orang alim. Bepuku bisa bepandir warai, lalu ada mental bisa bepandir, lo tampil lah juga. Padahal sekolah basic pondoknya ada dak. Ini pandir malam ini gaya kuliahan juga lah. Nang gaya basic kata ya. Oh iya. Nyata kumpulan lan bubuhan LC ini bang lalu Padahal latar belakang pendidikan pondoknya kadada, mengaji agamanya kadada, tapi wani-wani tampil, bepuku mental kuat. Banyak kada wai ini gitu, banyak pian. Sampai karena melihat orang bulan Maulid jadwal full, bulan Rajab jadwal full, sidin full juga jadwal. Pokoknya sidin abah kikeh, sidin mencari napa-napa nang kau dipakai. Han, guru juga orang nyambat, orang alim juga disambat oleh masyarakat. Menembung-bungol nih, unggut terus Banyak pian nang kejadian sampai kayak wah ini nah banyak loh kejadian kayak itu. Sampai akhirnya mengaku-ngaku jadi Habib, berceramah juga, hibak juga jadwal kayak orang. Han, dapat tempat juga bulang kayak keterangan hayam genalnya. Gamis 2-3 lapis, berselendang macam-macam. Tapi bacaan Qur'annya mengaradau. Han ketahuan lah, babat bobotnya tuh ketahuan di situ. Mendasar kada ahlinya, jangan coba-coba pian. Nang bertugas dakwah pakai ilmu cuma orang alim. Nang kada alim jangan coba-coba. Idza wussidal amru ila ghairi ahlih fantadhiris sa'ah. Apabila diserahkan sesuatu kepada nang kada ahlinya, tunggu kehancurannya. Nang kada alim coba-coba jadi orang alim, hancur pian umat. Habis layau beritaan. Ini kena timbul memaham pakai otak seorang. Memahami Al-Quran kada lagi pakai tafsir ke otak seorang aja. Siapa seorang? Mujtahid kada juga. Siapa seorang? Oh gini aja pahamannya nang ini. Maham seorang. Mau mentafsirkan Quran pakai akal seorang. Kada mau nang itu. Ada aturan sudah, kita nih sudah namasaknya. Ulama-ulama bahari sudah mengaturakan. Tinggal kita aja lagi nang memutikinya nih. Sudah masak dah. Nah masak ini kita banyak nang kada tuntung, banyak nang kada dapat, banyak nang kada mengerti. Udah masak tuh apalagi jika disuruh memasaki, mungkinnya kada masak-masak. Itu nang sudah memasaki akannya kayak Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambali, kayak sekelompok Hujjatul Islam dan lain-lain kawan-kawan beliau. Ini nang memasakinya di awal-awal itu. Kita nih tinggal menarusakan, maambili ampun sidin aja. Nang berdakwah pakai ilmu, nang alim, nang kada alim, lain babnya. Nah kayak mangun pondok nih kan. Nah nang berdakwah pakai ilmu, bukan ustad-ustad nih. Karena ilmu beliau-beliau mumpuni, mampu. Nah sekarang kita nang hendak umpat andil dalam dakwah, lihati profesi dan keadaan kita. Kita jadi apa? Oh jadi orang sugih di Banua. Oh udah kesugihan tuh digunakan. Kadada amalan yang paling afdol bagi orang sugih kecuali memakai harta. Orang sugih tuh jangan banyak zikir, banyak yang ngeluarkan duit aja. Ini babnya afdolan amalan. Apa jar amalan gro yang paling afdol gesan ulun. Nah pian panduitan, keluarkan duit gesan agama. Itu amalan paling afdol. Kadada lagi nang afdol pada ngintu gesan pian. Kesan orang lain pulang. Kan Rasulullah tuh datang, bila sahabat datang lawan Nabi kita, diberi Nabi amalan lain-lain toh. Nabi itu bisa melihat keadaan orang nang datang. Nang datang ini orangnya penyarikan, pamamayan. Datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah beri ulun wasiat. Apa jawaban Nabi? La taghdab. Muliki pulang, paraddada miraran. Membuliki pulang nih. Apalagi wahai Rasulullah, la taghdab ya Nabi. Sampai 3 kali la taghdab, jangan ikam pamamayan, jangan ikam penyarikan. Karena Nabi tahu nang datang nih orangnya pamamayan. Kada ada amalan yang paling afdal gasan inya kecuali jangan bemamai.
karena orangnya pamamayan. Nah kayak itu tuh pian panduitan, pian banyak bisi duit, maka amalan na paling afdal bagi pian ngaluarakan duit gesan agama. Nang dikaluarakan nih gesan kebaikan, jangan tapaling. Ini sudah urusan menyewa artis ibu kota pendahuluan dokter. Kita hendak mendatangkan artis cek kari cek misalnya ngaran artisnya kan. Artis ibu kota cek kari cek itu budget apa nyambat budget. Wah, itu budgetnya sampai 150 juta. Siapa yang hendak umpat andil? Aku sepertiga. Berarti 50 juta toh. Sanggup nyiwa nang cek kari cek tadi 50 juta bayar tak orang hendak bangun pondok, orang hendak bermaulidan apa toh jambu buko pintaan jargasan acara maulid berapa aja orang nyumbang seikong 20.000 Pak Haji aku 15 gen di sini. La ilaha illallah. Urusan artis ibu kota 50 juta sanggup, urusan bermaulid orang 20.000 awak 15 apa Han, ini nusia nang keduniaan nih ya kayak itu tuh. Ada orang kayak itu ya. Hakun cari ada. Asal hakun hapian cari ada manusia nang kayak itu. Urusan pokoknya urusan yang jahat nomor 1 dah. Bila urusan kebaikan nya kada beliur sama sekali. Nah, maka pian-pian nang banyak bisi harta, pian nang banyak bisi duit, gunakan duit pian ke dakwah. Lihat Sayyidina Utsman tuh kan. Rasulullah tuh bisi sahabat kan lengkap. Abu Bakar ada, Umar ada, Utsman ada, Ali ada. Yang keempatnya ini merupakan sahabat paling utama. Yang dari keempatnya ini Nabi mencontohkan seorang pendakwah harus memiliki 4 ini. Jangan kadang memiliki 4. Misal bubuhan ustadz nang berdakwah hendak menjalankan pondok. Nah bubuhan ustadz ini diumpamakan seperti Rasulullahnya nang berdakwah harus ada memiliki Abu Bakar. Siapa Abu Bakarnya? Nah maksud Abu Bakar ini siapa? Sosok nang dituhakan, gasan batukar pendapat. Harus ada kita berisi dalam dunia dakwah ini, berisi nang dituhakan. Lalu bila ada masalah kawa curhat, ada masalah kawa batukar pendapat lawan nang tuha. Nah ulun kami di sini kan maulah pian jadi tutuhannya, tolong kami minta saran dari pian. Kayak apa pendapat pian mengenai pembangunan pondok kami? Kayak apa pendapat pian mengenai dakwah kami? Kan itu minta pendapat. Nah, nang dipintai pendapat pulang harus bisa mengeluarkan pendapat yang bijak. Itulah sosok Abu Bakar. Abu Bakar itu sosok orang tuha nang kawa membijaksanai berbagai macam perkara. Ada orang tuha nang kada bijak tak ada. Tahu pun seorang jadi kayoh. Kada peduli sih den. Nang kaya mengawinakan anak tuh lah, ngawinakan anak. Memang wali mujbir ngarannya gin mujbir. Wali yang bisa memaksakan kehendak. Anaknya boleh kada dipaksa kawin? Boleh. Nah, ikam kawin lon si paloy. Boleh kada jadi abah kayak itu? Boleh. Hak abahnya. Tapi coba Bang pian pikirakan. Apakah nyaman rasanya cinta yang dipaksakan? Oh. Akan kayak itu toh. Coba pian pikirkan baik-baik. Andaikan anak pian itu adalah pian, dipaksa oleh orang tua pian, sedangkan pian kadada sedikit pun hendak lawan orang tersebut, dipaksa, bagaimana perasaan pian? Itu pian pikirkan nggak itu. Bujur hak pian kawa memaksa, tapi pian pikirkan inya menjalankan rumah tangga. Paham kada? Nantuhan nih paham kada? Memang hak memaksa itu ada di pian, tapi tolonglah anak jangan dipaksa-paksa. Itu nah jangan dipaksa-paksa. Nah, yang paling nyaman itu kita mengontrol aja. Arahakan, oh inikah calon laki ikam, melihat orangnya pina baik, tarusakan. Melihat orangnya pina kada baik, beri nasihat. Aku nakai beri pandangan lawan ikam.
Mun lawan lalaki ngintu aku sudah tahu kayak itu balangnya. Mun kawa ikam jangan, kasihan ikam. Dan aku kada ridho amunnya ikam kawin lawan orang kada baik. Itu kan pandangan aja dibari. Mau memaksa kada. Maksa, walaupun hak memaksa itu ada pada kita dalam hukum fikih. Tapi kita aja nang bijak, jangan memaksa. Nah, kayak itu kada nyaman pian bepaksaan tuh dede nyamannya. Makan wadai dipaksa nyaman lah. Nah, jaret turang tangan, jaret turang berarti sumpali orang wadah itu. Nyaman lah ingonya. Ada nyaman, nah nyaman tuh dasar kita hendak lalu kita makan nyaman toh. Apalagi kawin. Kada ada istilah nyamannya, kawin dipaksa tuh kada ada. Ada. Oh kakan-kakan wah ini pintar dehnya. Letak paksa abahnya, kam jangan kawin nang itu aja. Mun ngintu aja abah jangan ngawin nya aja. Kanak-kanak wah ini. Pasti gitu jawabannya pian. Itu sudah survei membuktikan di lapangan sudah terjadi kayak itu. Ya Allah ya Rabbana. Mana lah yaunya ke situ tadi yuk. Abu Bakar Siddiq lah tempat bertukar pendapat. Abu Bakar sosok orang tua nang bijak. Kita harus memiliki Abu Bakar. Ulun harus ada bisi Abu Bakar. Alhamdulillah Abu Bakarnya ulun banyak aja. Artinya ulun ada masalah ini, ulun bertukar pendapat lawan nanta Tuhan. Ada masalah apa dalam dunia dakwah, ulun bertukar pendapat lawan nanta Tuhan nang bijak, nang kawa memecahkan itu masalah. Yang kedua, kita harus bisi Umar Ibnul Khattab. Siapa tuh Umar? Sosok yang siap melindungi kita hidup sampai mati. Ada nang siap pasang badan melindungi dakwah. Ini harus ada nih, harus ada. Kita misalnya jadi ulama atau kita bangun pondok, nah di balik itu harus ada sosok yang melindungi dakwah kita. Makanya biasa tuan-tuan guru tuh kemana-mana ada apa ngarannya bodyguard, ada pengawal. Kenapa maka dikawal? Ya siapa tahu ada orang yang kada baik, perlu dikawal. Wah guru jabarataan baik, belum tentu. Bahkan kita ada menemui tuan guru yang mobilnya berpindah-pindah. Tulak mobil ini, bulik mobil nang lain. Kenapa? Kalau kopi ada hendak nimbak. Ada hendak nimbak bang. Pikir kan oh ini platnya motor guru tadi lah. Sudah sniper teleponnya, itu mobil guru platnya itu dan ini. Soalnya gurunya balik, pas nang mati supir di motor sebelah. Makanya bahaya biar nomor motor tuan guru. Kalau ada orang sarik lan tuan guru habis sam. Nah tuan guru harus ada bisi pengawal yang siap mengawal beliau. Ada Umar bin Khattabnya. Itu Umar tuh bila wani anak manggatuk Rasulullah, nah aja Umar, aku huluna langkahi mayatku. Itu jadi pengawal tuan guru tuh harus berani mati. Nyibaya tuan guru sarang orang aku buka dulu aja. Apa sakit tuan guru melawak ninggalkan buka kayak pak untuk ada jadi pengawal ngarannya lawan mengawal tuan guru jualan sudah ulun sampaikan semalam ingatakan bila mengawal tuan guru tuh jangan begesakan. Mengawal tuan guru tuh jangan begesak-gesak. Tujuan mengawal tuan guru karena tahu di jalan terakai laju bawa orang dipikirkan mengawal tuh seorang nyaman bersih motor sidin bermobil lapang luput juga mengawal nah kayak itu terlalu laju luput juga mau di jalan nyaman marah laju mbak itu pas sidin turun tuh nah mengawal kan usahakin nanti pipingkuti macam-macam ya ada nang mingkutin sampai kakak tiak sini mingkuti buatnya mengawal tuan guru ya nah kayak nanti jerinting kene tuan guru nah ayo pak mengawal tuan guru itu jangan diangkat sekali orang nyala aneh tak jerinting diketiak sini lah mengawal kasihan nasib aja bang jadi tuan guru belum lagi nampak kacau terus buka jalan itu nang menyuruh membuka jalan menjajak betis guru ayo pak buka jalan iya kan mawan orang kayak ini gurunya berjalan guru bersandal nang krop jadinya bersepatu hendak membalas orang tia bersepatu ayo pak makanya hati-hati aja diulah sebaik-baiknya sistem pengawalan tuh diulah baik-baik
Misalnya orangnya padat benar, ulah pagar tangan atau kayak apa caranya, cuma lapang kayak itu. Nah, jangan artinya jalan tuh terlalu sempit, jangan juga. Kasihan sidin kayak kada kau bihinak. Ah, itu bagian Sayyidina Umar nah kayak itu. Bagian Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab. Lalu kita harus ada bisi Utsman. Utsman ini sosok orang sugih tapi pemurah yang siap mengeluarkan hartanya untuk dakwah. Ini nang alih dicari. Mun Umar banyak aja. Pokoknya guru bila ada namanya manupian bebedah wanako banyak kayak nang itu. Nih nangin urusan gini nah ada tapi ada. Urusan nang ini ngalih benar. Nah Utsman nih orangnya royal dengan duit, sosial di masyarakat, terkenal dengan pemurah. Pernah kan kaum muslimin itu waktu hijrah rasanya mengalami musim kemarau. Itu sumur nang ada satu-satunya cuma ampun Yahudi. Maka Yahudi ini pintar, mantang-mantang orang parlo banyak behimatnya nyumbelih orang. Harganya dilaranginya. Satu wadah, satu girbah itu berapa harganya? Larang harganya. Di sini peran Sayyidina Utsman. Ketika Sayyidina Utsman melihat itu sumur ampun Yahudi, diparaki Sayyidina Utsman. Jualkah sumur ini Sayyidina Utsman? Oh kada aja Yahudi. Yahudi pintar juga. Ah Sayyidina Utsman, jual lah. Nyaman ikam banyak, berapapun ikam manda harga kutukari. Duit emas berapa aja ikam hendak, aku siap menyediakan. Kayak ini aja Yahudi. Ku jual separuh. Sumur tuh dijualnya separuh. Kayak apa kisahnya jual sumur separuh? Ya kada ya Sayyidina Utsman oke aja. Ya sudah, separuh berarti harganya sekian dinar. Oke. Berarti Sayyidina Utsman pengelolaannya kita bagi dua berarti. Karena ini saham ampun kita berdua. Ampun ikam separuh, ampun aku separuh. Berarti pengelolaannya kita bagi dua. Kita bagi lir ari Sayyidina Utsman. Hari ini ikam, esok aku. Hari ini ikam, esok aku. Hari ini ikam, esok aku. Bahala sehari. Akur. Ketika giliran Yahudi kan berharap untung. Tiap hari orang mantri itu banyak duitnya. Pas karena giliran Yahudi, orang menukar larang banget. Bayar pas karena giliran Sayyidina Utsman, hari ini 24 jam banyu digratiskan Sayyidina Utsman. Oh mau bercurut orang ambil banyu. Esok karena giliran Yahudi, mau ngut Yahudi. Kada ada lagi orang nukare. Mau Yahudi beberapa hari nang kayak itu terus. Akhirnya Yahudi minik mungkin ini Utsman naikam jenukari berita anda. Akhirnya sumur itu ditukari oleh Sayyidina Utsman. Ditukari oleh Sayyidina Utsman untuk keperluan kaum muslimin. Beliau mengatakan, ini sumur aku wakafkan untuk kaum muslimin. Sugih pian. Orang muslim ada berisi sumur berkat ada donatur yang pemurah. Ini ngalih cari ngalih cari Utsman nih. Makanya mun banyak Utsman lakas saya tuntung. Nah Utsmannya kada banyak. Mun Umar banyak. Utsman kada banyak tadi ya Allah. Ngalih tak apa. Mudahan sugih barataan. Nyaman lakas ampun guru tuntung pun doh. Yalah. Nurul Azhar tuntung. Nya ada Utsmannya. Ini ya Utsmannya seikitannya nah. Hanya hendak kayak guru aja jadi Utsman ya cuma kemampuan kadada. Iya itu bercita-cita barang dulu. Ulun behiri pian melihat orang sugih tapi pemurah. Paling behiri dah melihat kayak itu. Kita banyak menemukan di lapangan orang sugih yang gawiannya pian menjamu tamu gawiannya. Sugih orangnya. Urusan keagamaan nih kada salang digamit. Kada salang digamit langsung paham. Misal orang mulai masjid. Itu Jasidin masjid itu berapa dananya? 5 miliar jurang. Aku 1 miliar sih. Han kayak itu langsung nyaman sugih nang kayak ini. Ini nanti kehendaki. Guru berapa mulai pondok? 2 miliar. Aku 0,5 miliar guru nyaman kayak ini. Cuma dede. Ada nyaman pang nang kayak itu topian. Behiri pangulun melihat kayak itu nah. Ulun hendak bakisah ada seekong orang sugih gini. Ini rancak ulun ngisahkan. Cuma ulun kada menyebut nama dan tempat
demi menjaga kode etik jurnalistik. Ada seorang yang kaya raya, beliau keturunan orang kaya. Ketika abahnya meninggal dunia, beliau diwarisi emas 9 kilo. Warisannya dapat beliau 9 kilo. Berbagi sapa adingan dapat warisan emas 9 kilo. Kita kan 9 gram rancang dengar. Nih 9 kilo. Bisi emas 9 kilo. Imbah dapat warisan 9 kilo emas, nasibnya mujur lagi. Tapa bini orang sugih. Sudahlah inya sugih, tapa bini orang sugih pulang. Bah tapa bini orang sugih, babaya mintuha hendak mati, berucap ke ini pulang. Hartaku itu jar ikam haja mengelola berataan. Han nyamannya, jaganya aku guru kayak itu jar. Jaga aku gin hande ke juga. Nyarnya gin jaga. Akhirnya orang ini pun jadi orang sugih. Tapi lihat, sugihnya sosial banget pian. Jadi ulun ada bisi paguruan toh mendirikan pondok, waktu membangun musalla, kada terbangun-bangun, musalla ini terbengkalai. Kenapa? Karena kawatnya kada kau nukar. Kawat wasi ini dah kau nukar. Pas lewat sidin melihat, singgah, guru di sini bangun apa guru? Ini musalla ji, gesan pondok. Oh, kenapa maka kada anu nih? Duitnya ji macet. Oh ini napa nang perlu nih, napa nampian perlu guru? Ini ji kawat sekian ratus, ini catat guru. Ulun semuanya. Tuan nyamannya. Akhirnya ditukarakan berapa ratus kawat, berapa ratus itu dan ini jadi musalla. Banyak ampun sidin musalla tuh pian. Di kampung pulang, langgarnya di kampung sidin tuh buruk banget. Riot, jabuk. Kada nyaman dilihat. Jadi jar orang kampung kayak apa ini ji rakai kah? Rakai ji sidin. Anu ya pak, kita rakai kah? Rakai juga. Nyaman namanya roh marakai. Menjaga tekan nginto no yo. Marakai ha gempeng. Ada ngaleh kade. Rakai kabuhannya rakai aja. Berarti aku rakai itu membangun ini no yo tahukah? Ada sidin apa? Kayak apa ji? Rakai kaji, rehab total kaji, rehab ji sidin. Berapa dananya nih? 1 miliar, aku 300 juta dulu ji sidin. Han, ayo. Dananya 1 miliar, aku 300 ji sidin dulu. Mendengar keluarga yang lain berkumpulan rupanya sampai tengah 150 juta pulang. Susulan dari keluarganya. Han parak 1,5 M dah. Jadi masyarakat kada minik lagi mikirkan 1,5 M tuara lagi. Asalnya 1 M jadi 1,5 M aja lagi pikiran masyarakat. Karena bayar sudah 600 tuntong, sidin pulang tuh. Manuntung akan tuh sidin pulang. Makanya pian pas waktu sidin meninggal dunia tuh ya Allah, banyak orang menyembah yang akan. Nang datang tanpa diundang. Banyak. Kenapa? Pemurahnya beliau itu nama ulah sidin bakaramat. Kawan ulun menjual tongkat. Lalu di toko sidin berjual tongkat, imbah itu takoni sidin berapa harganya nih? 1 juta ji, unjuki sidin tah 2 juta. Kan nyamannya jaka-jaka itu pang juga. Datang misalnya guru kan bawa gamis, berapa guru nih harganya guru? 250, bayari 300. Kan nyaman kayak itu. Kan lapah guru mangsul. Ada gini angsulan di tuan guru dihadangi juga. Guru nambah jualan dihadanginya angsulannya guru jadi 2.000 lagi aja. Ya apa? Oh 2.000 tuh diihlasakan. Nah ini kada anu guru aja duit tuan guru tuh berkah bang aja. Oh tapi pintaran jawab. Nah, itu tuh orang weh ini tahun cari berkah pian. Bisa banget cari berkah. Ayah nang kabi bisaan cari berkah tuh habis ampun tuan guru bertaan macam-macam di liliknya. Guru ajar baju tuh pacol, ambil berkat pian. Dikira manukari mintanya. Jaka manukari gak orang lebih orang maulah. Nak mintanya. Nyaman bener muha.
Itu luput ngambil berkat nang kayak itu. Luput pian. Dah jangan nama ambil berkat tuh bapoto, ambil berkat pian. Orang ambil berkat tuh minta doa. Bapoto tuh mengambil kenangan ngarannya lain mengambil berkat ngento. Mun bapoto tuh deh hati tuan gurunya lucut jangan hendak bapoto-poto. Ini gak ada tahu tuan guru lucut tatap gilirnya berdua-berdua. Ya nah sajam guru ini berdiri nah sajam berganti sampai sejam ya nang raom sidin itu ngarannya talalu itu kakaknya pintar-pintar aja biar melihat situasi kondisi di teh muhasidin tuh uyuh kakada kah bila muha uyuh lusahin mau foto artinya cukup dengan memandang nah bismillah mudahan kayak ini rahatan betianan di pusat parot nanak tuh guru nak enak mudahan ikam kayak guru juga kan kayak itu kelakuannya, ilmunya, muhanya jangan kayak muhanya juga macam sama kayak apa ada dan yang lain lagi muha beritaan sakampungan lahir kah itu aja muha abang berdua kayak itu bang Allah Akbar Allahumma salli ala Muhammad Sayyidina Utsman ini nang alih cari bian alih banget mencari ya Allah makanya ulun bahiri benar ulun bila melihat orang sugih nang kayak itu ulun bertawassul berdoa on Allah Ta'ala ya Allah mudahan suatu saat pian jadiakan ulun sugih nang kayak sidin melihat kelakuan sidin tuh nah kelakuan sidin nang kayak ini bagusnya kelakuan sugih tapi sosial sugih pamalar kada bahiri lalu apalagi munsawat najulan bisi penyakit syah sugih tapi pamalarnya tuh kada hanya lan orang lan bini lan anak lan diri sendiri pun dipalarakan kada ada bihiri lalu nah itu kama sigit di hari Jumat kada suah baju putih sanuhan je baju putih bertulisan coblos nomor 2 apa kama sigit baju partai kada baju partai tulisannya sekali semprot langsung mati rundep tulisannya di belakang hadiahan nginto ara hari Jumat baju nang nginto kada suah kalau pang baju gamis merek apa misalnya merek itu dan ini sembahyang baju putih baik-baik hari Jumat kada ada sugih duit batabala di rumah saking banyaknya bisi duit tapi kada kawa menukar nang kayak itu tuh kada bihiri lalu nang sugih kayak kada sugih takana bersandal gin kada pas itu kamari ada bersandal namanya tom betis ya memang sehat pang untuk kesehatan tapi kan kada patut juga karena pengantin banyak tom nah kayak ini apa habis limpih betul kada potongan orang sugih lalu orang mun awak sugih tu ditampayakan kesugihan Allah Ta'ala nah tampayakan lan manusia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits tampayakan kada sombong kada nampayakan nang ini ampun sidin kayak itu nah ini ampun sidin ditampayakan niat kada ada sombong kada makanya belajar supaya jangan sombong belajar niat menampayakan tuh niat menampakkan ampun Allah kada ada ampun seorang kisah seorang kada ada kisah Allah nah ada paham kah ngalih cari Utsman nih pian alih benar yang keempat Nabi beisi Sayyidina Ali bin Abi Thalib siapa Sayyidina Ali sosok pemuda atau generasi penerus yang siap menggantikan kapanpun harus ada kita nih mun di kampung tuh hak berdetaan kada rame harus ada nang anom nang siap menggantikan nang tuha nang anom nang siap dididik oleh nang tuha jadi bila nang tuha udur nang anom sudah siap tampil berdetaan makanya julun menyarankan kan di masjid itu memang ada urutan tertentu orang jadi imam yang paling fasih, yang paling alim, yang terdahulu hijrah di kampung itu, kemudian yang tatuha umur kan ada urutan. Misalnya nang tatuha itu mencukupi persyaratan, bujur pian cukup persyaratan, tapi tetap pian harus berbagi. Tujuannya apa? Menyiapkan generasi penerus. Jika misalnya taraweh marahan nang tuha jadi imam isya nang anom jadi imam taraweh tujuannya apa? Menyiapkan generasi
Inya orang jadi imam nih mental, lawan harus suah. Biar mental jadi, nah rahatan kayak ini biasa jadi mental. Pas pemulaan jadi imam, ngeter pian. Abah ada kegempangan orang pemulaan jadi imam, ulun aja pemulaan jadi imam, bibir bergerak seorang. Pemulaan jadi imam, tuh aja marem tatap bergerak najar. Pemulaan jadi imam tuh, mau kada rancak dites, kada awabian, kada tak biasa. Ulun ada bisi peguruan nang kopiah Haji Imeng nang hirang toh, nang kayak kopiah ading nih kan dipasangnya di kepala, di beliau di kepala. Jadi imam subuh Jumat pertama kali baca alif lam mim tanzil as-sajdah toh. Iya nang kopiah nih pacul kada merasa lagi. Saking awak geternya. Pacul kopiah kada merasa lagi. Itu pertama kali jadi imam. Amun kada dibiasakan pian kada mau bisa. Han makanya didukung lah bila ada nang patut, oh ini berpotensi bisa jadi imam, majuakan biar sembahyang sunat aja kayak taraweh tuh kan, kawa digilir melatih mental inya mental nih mungkin ada dilatih bisa dah mau jadi pian apalagi naik mahutbah tuh bila mental pina lamah ya nata tumbuk betis tuh maka genjang pola mahantak maka nang mimbar wah ini gede-gede tongkatnya. Nah tongkatnya aja nang kayak ini nah Pak Ano kada mau genggam mengacak mahantak ke cadak kum ja mun mental kada jadi ya Pak alhamdulillah di menangis kira orang menangis nih kayak marah sapi banget lawan bacaannya tahu pada tuh nah buruk kokoan tak tumbuk mana udah buruk kokoan tak tumbuk kau pulang la ilaha illallah nasib mental kada jadi kada kegempangan pian han aya Pak makanya rancaki dilatihnya bah punya orang gugup tuh pian orang gugup nih lah orang gugup biar hafal biar bisa mun gugup bisa layau tak layau padahal hafal bisa ya wadah kami itu sembahyang Jumat sabihnya selaya kawat duha bujuran tak ada kalau di sabihis tuh nah bacaannya kayaknya sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al ashqa alladhi yasla an-nar al kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairul laka minal ula. Orang mau abqala sidina layak kawat duha nya mintal kada jadi khairul laka minal ula terus sirin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ya nang ganjil bacaan ni surah sabih ka surah wadduha ngene-ngene nya padahal hafal tapi gugup han layau bacaan hafal tapi gugup layau tuh rancak tuh jadi imam masih ada gugupnya apalagi nah hanyaran jadi imam bah ya nang kayak kisah ulun tuh kan hanyaran jadi imam tuntung azan lawas kada ada kamat naik seikong kenapa kada kamat lagi di seikong imam narajin garingnya kada turun hadengi lo aja seikong kan naik pulang seikong betapeh baju koko kawa kayak kamu jadi imam aku suara suak kon aja kawa jadi imamnya naik pulang seikong kawa kah jadi imam dede izin guru belum ya macam-macam alasan sampai 10 tak kumpulan baya paampihannya nang ke 10 nih 9 dah baya nang ke 10 naik pas orang bagamis putih besalintang habang bakopiah putih hanyar datang umroh naik ke masjid nah jebuhannya nampak empihan nih pas dah soalnya dilihat dari segi pakaian meyakinkan jebuhannya maju banyak aja sih Den aku udah tahu urusan sih Den nenek kada aja ano imam narajin garing ini nang 9 nih dada bisa jadi imam pian aja lagi harapan bila pian kada kau belikan kita mau kada mau
Mau kada mau, pian jaya maju. Kada aja sidin, aku kada suah jadi imam. Aku kada bisa, ada na jaga saya kong. Maju kada aja. Belakang maju tampar aja saya kong. Merasa hendak tampar orang, ancap maju ya. Maju sidin. Ngarannya orang lawas di Makkah kan? Lawas di Makkah adalah ingoh-ingoh Makkah. Ada ingoh-ingohnya, rasa-rasa Makkah tuh ada. Di Makkah tuh biasa Imam Abdurrahman Sudes, istau aqimu sufufakum wa'tadilu, sidin kan? Nah, tangannya sufufakum. Sidin ingatnya yang saunya aja. Ingat saunya aja sidin. Sudah apa imaman sidin? Sidin. Koleh ke kanan, koleh ke kiri, Jadi jarang di belakang ngini imam versi hanyar pulang rupanya nih. Yang rajin-rajin kada suah berjual sau di masjid. Ya ini nih promosi sau kayaknya nih. Sau itu kan, sau. Kada aja buahnya, ya sudahlah, maklum lah orang lawas di Makkah. Ini kan mungkin kelebihan beliau kayak itu kan. Allahu Akbar sedang. Bau saligin kada? Nuruti di Makkah. Kalau imam di Bandung kan macam-macam dibaca astagfirullah. Qul a'udzu birabbin nas dibaca usolli fardhul maghrib. Sidin kada. Allahu Akbar sidin. Handap pulang bacaannya. Allahu Akbar. Rasok udah berita qasad ta'arud ta'yin tabuat berita. Baca ya sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah. Bagus bacaan. Sampai waladdallin. Amin. Bertaan di belakang. Jadi jar sekong bersuara dalam hati nih. Han bagusnya jadi imam sidin. Jangan di sebelah bersuara mah. Nah, bapak dah kada bisa tadi. Nah, pas saja dah ini mengganti nenggaring ini tadi, pas saja sudah. Ngaran orang kada suah jadi imam pian, orang kada suah jadi imam, kipas angin tuh kada ada besitel di paimaman. Tapi baju gamis ini bergerak. Nah, kayak itu. Karena kipas angin kada ada, tapi baju gamis bergerakan. Bingung juga nah di belakang nih melihat ada apa nih maka bergerakan ini nah. Nah, baju gamisnya bagel, no baju gamis nah. Kadai sidin taruh saya baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita allazi yukadzibu bid-din, fadzalika allazi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. فويل للمصلين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jadi nanti belakang nih belima maminkan belima kada. Ragu-ragu bang. Hendak maminakan tiara ai mukanya. Nang seikong kada maminakan tiara waladolin ujungnya. Sarap besantok. Ya inilah contoh akibat mental kada jadi. Mental kada jadi ibarat ada juga mentalnya tanpa terlatih kada tak biasa akhirnya membuat layau bacaan. Itu bujuran pian, makanya harus ada Sayyidina Ali-nya nih. Sayyidina Ali ini sosok generasi penerus yang siap meneruskan perjuangan dakwah Nabi Muhammad SAW. Intinya, kesimpulannya pertemuan kita malam hari ini, marilah kita rapatkan barisan bersatu padu untuk memperkokoh persatuan kita sesama kaum muslimin untuk memajukan dakwah Nabi kita Muhammad SAW. Mari ikut andil dalam berdakwah, yang alim dengan ilmunya, nang sugih dengan hartanya, nang kuat dengan tenaganya, nang jagau dengan kejagawannya, nang anom dengan waktunya. Gunakan semuanya sesuai profesi dan keadaan kita untuk bersama-sama membantu dakwahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita membantu dakwah Nabi, kita nantinya di hari kiamat mendapat syafaatnya Nabi. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini diberkahi Allah. Sabarataan hadir dipanjangkan umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, segala urusan dipermudah oleh Allah.
segala hajat dikabulkan oleh Allah, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.